Oi, Punancy, Peter Precky nuh start yet. A it yuh a listen? Put yuh phone pon speaker now. Mi really nah answer she, yuh know. Cause mi seh she a gwaan like a mi alone a bloodclaat. Watch ya. Before yuh answer mi, yuh out deh a nyam up yuhself. Wah yuh a seh? Answer mi, man. A wah? Yuh nuh have no data? Den last ma, yuh haffi gone all di way round a data lane? No, sir. Yuh fucking lucky yuh can stay deh. Yuh better try jump pon fameup.com right now, cause yuh nah listen pon my bloodclaat data while yuh up deh a save up yuh own. Yuh nuh easy. And just so yuh know, Precky start and a gas fire pon some bloodclaat energy vampire. Woy, Peter Precky. Yes, do Punancy, exactly, man. Di two a wi nuh deh yah so, and yuh already log on pon fameup.com. Put di bloodclaat something pon speaker, man. Exact no bloodclaat. Woy, yes, a mi dat. Mek mi tell yuh something, Merlene. If yuh think yuh a go save up yuh data energy and come drain out my own, yuh mek a sad bloodclaat mistake. Wait deh, it's like yuh a one energy vampire too and die quiet. So hear wah, move yuh likkle bloodclaat and go turn on di data pon yuh phone. Or yuh can always catch di bloodclaat drama pon di rerun pon fameup.com. Woy, Precky a go along wid some sitten yah. Fire, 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 76.1 FM, a fire!